Чу ван мегий? А, чу ван. ХӀун дара шу сагатдеш? Пханарш юккъе овда яц суна, и доьдуш, ха долуш охьа доьду юха. ТӀаккха жаннаш ду сагатдеш, пехаш дика болх беш дац, садахьар хала ду. Ӏонжар ду лош, зорх бац, лар тӀехь болх беш, иштта хӀума ду. Ваша, хӀун дарба хьоьхур дара ахь тхаьшна? Дела, цо хӀун боху хиъча, цхьаъ хьехалур дара соьга. Цо хьокхуьйту цо хӀун боху? Шен лазар ду цо дуьйцург. Лопаткаш юккъе шен лазар даьтта боху, и пояснице ваха доьду. Почкаш ша лазар даьтта чу шен боху. СадаӀар дика дац, селезёнка дика яц шен боху. Так что желудок дика болх беш яц. Дела, оцу лазаршца цхьаьна исламский визит еш хьайса. Аса воккхачу, воккха, ма цхьа яьлла, цхьа лелаш ца дечо. Хьажа, кӀант, и лоьрийн говзалла масса шарахь Ӏамийна ахь? Пхи-ялх шарахь дешна ас. ТӀаккха тӀедеша дезаш ву со. Цхьана шарахь мукъана хьайн нохчийн мотт Ӏамийна беларахь, эхь ду хьуна.